Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 7 mac, 2023, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Uggúa musolman cóhid óiye, ar uggúa musolman háiccé. Uggúa musolman cóhid óiye, híbare tátta mockari goríyore, hínsa mikkama goríyore, ar uggúa musolman háiccé. Iman zaite but fuza gora noforé. Ken? Iman zaibar cót hámaka honó but fuza gora noforé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisot mazé hoódde, uggúa musolman cóhid óiye, yíanor uore ar uggúa musolmane tátta mockari goríyore háiccé, hínsar dóil mikká goríyore, ya ducmonor dóil mikká goríyore, hoóiyore, háñciyore, mozak goijjé, híbattú iman giyói. Hádisor zoriya sobut. Zeto zone háiccé, zeto zone mozak goijjé, manúic hodún cóhid óiye dé hínor uore kaferor loi mukabelar mazé, zeto zone háiccé, zeto zone mozak goijjé, héto zonottú iman giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis. Number 1. Dusra, eçé hodún manúic asé, ítara gail dilé honó añára gail nodir kiyá. Añára taráttu baró bodro, mani añára taráttu baró demakot mazé kuwotola demak loiyóre añára hotá hoiddé, alhamdulillah. Hétolla añára gail nodiddé. Hodún maincé hoódde, Busidongot zaiyóre ká, hoggúa musolman asé dé eçé dórforor goi. Bolibazar manúic no dekónne, Mondu manúic no dekónne, Hásurata edún manúic Mog no dekónne, eçé uore nise ba egeza Mog fara no né. Busidongot zai ká dórforor goi, en hoiyé. E bekufottí yián hóbor nai dé, honnán? Idor, kurbani idor 10-12 din agottí hoekkán farar mazé amor diyé dé, tui 10 lak dis, tui 20 lak dis, tui 15 lak dis, tor fua Saudi Arob asé, 30 lak dis, tor fua Amerika asé, 50 lak dis, tui abbare tor fuaye foicá hore hamai no fare, tor bafe foicá hore hamai no fare, buro ói giyói, 5 lak dis, einla huni kiyóre no hoó, akéri 10 lak. Amor diyóre giyói dé. E ze bekuf ókkole hotá hín hoóre, bekuf hoódde híba honnúa de, bekuf uiba nizor gá nize bekkún buzé, cár murut kiccú no buzé. Híbare bekuf buli hoó. Lekin híte ki hoó, añí bekkún buzí. Añár uottú buzóiya nái. Waki bekuf juan óile héndilla mikká lage. Tar gínte noya lungi findi, fissás firi firi, fundur uzu sai sai asibó. Añáre cúndor laganne. Añáre cúndor laganne. En hoi hoiyóre. Tui ita háñcibó, ite bekuf. Hoicca fuaindor thalot zaibó, ó de gúri gari itare fúçaile yó, héçe ó te háñcibó. Lekin te buzé de ki mui bekkún buzóm, bekkún zanom. Itare kiyólla háñcer de hín, hínor foti mui háñcom, bekkún zanom. Cár murot te kiccú no siné, te beijjoti de yián te no siné. Hétolla bekufe yián no zane de, Busidong elakar mazé, beci issá farar mazé, 10 lak, 7 lak, 20 lak, 15 lak, 12 lak, 50 lak uddá ek ek zonottí sanda Mog bagiye order gorí diye idor age. Ene, cis ziyánor mazé zetókkonot ziyán zorurot, híyanollai ham yían gorá foré. Yían 2 lombor point. Ar hodún hoódde, tui héçe Busidongor mazé maramari goródde, maramari goittó zoódde, hátte fusár goijjós. Tuáñrar paáthor mazé manúic ókkol asé, híin jahil manúic, hítara kiccú no siné. Ar decór bútore ziín asé, manúic híin ó jahil, ítara ó kissú no siné. Bidecót mazé ziín asé, manúic híine beggún siné. Iínor zoriya Arkanor mazé, Arkan buli hoiyóre thiki táikke dé, éçe asé dé iínor zoriya no, híinoré manúic buli no gone, iínoré gone dé. Kiccú maincé, ek ek zonor ek ek dóilla mouduri. En hoór. Añárar faáte kuffaror loi maramari goríbou, aññí goríyum, faáte goríbou. Tui uggúa cómazor baár kulor manúic. Cómazor baáre hoódde kurá sarang utudda nái. Tor fisottí tui nái, tor fisottí tor beçiwáiyo nái. Fuain cáino nái. Tóile honnúa félai honnúa biya goríbi, kiyá nái de? Hotókkonót ki tuabi honó tui cákin sára ói giyós goi. Tui zodi hoós, aññí añáttu fusár goijjón né, bidecót asé de manúic ínottú fusár goijjón né, tui Arkanor mazé maramari goródde, Busidongor maramari goródde, Busidongi maincóttu fusár goijjón né, goródde yián ki óibo? Hodún maincé enko. Taré te no sine, tar beçiwá tar fisottú nái, tar fuain cáin de tar hotá no mane, te de asé, musolman dinot asé né nái yián te hoi no fare, motolob yián ri asé né nái te keéngori hoi faribó? Manúic sairjon, tinjon cóhid óiye de hínor uore mozak mockari goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis mozin manúic hínor loi mozak gorá mozin, hínor uore thatta mockari gorá, háñca, beraijjai gorá, beccái gorá mozin, hítarattú de iman yá giyói. Age zodi no zai basi táikke de óile yá giyói. Abar kolma fora foribó. Honnúa buli honó dóri hoó no za hoto zone goijjé. Ene aró marok. Uggúa musolman duk faiyé de, zodi aró duk fok. Kaferor loi mukabela goríyore, yá noóile kafere maijjé, ebbe kafere maijjé de, ítara kiccú no goré. Endilla óile udda. Kafere maijjé de, héçe nuksan óiye de, hétalla buliyore, híbar uore tuñí mozak mockari gorí no faribá. Guccáiyo dahái no faribá. Ninda hotáiyo hoi no faribá. Ziyánor zoriya híba musolman de hétalla. Yián goijjó de óile tuáñr iman nái. Hádise hoódde aññí no. Tóile tuñí yián goijjó de óile ar tuáñttú fusár ki goittó? Ze zomator mazé tuñí nái, tuáñttú fusár gorí ki goríbo? Tuáñre tuñí uggúa beça kúalot de, beçi fuain loi sulluk gottá aibar no só, tuáñttú faida óibo de kula haliya. Ke tuáñr hotá tuáñr beçiye no fune, tuáñr fuaye no fune, tuáñr hotá hone mikká no rosé. Ettór uggúa zomator mazé rosaité sódde óile yián tuáñr golot. Yá bekuf. Ibá óiye de tin lombor bekuf. Endilla aró ocór noyane bout kunahane endilla bekuf ókkol fori táikke de, hoilé fura no fare de héndilla. Hoilé har har hotá hoiyúm, hontí cúru goijjúm, honnánti hoiyúm, dóri no fare fán. Te hétalla, ze ziyót asó, zar iman loiyóre, te basi táko. Tuáñr zonnot, tuáñre buddí de dite hamai no dibó. Tuáñtte honnán sóiyi lage. Eéno hoibe ya, hóbor ola ókkole, RFA midiyar mazé endilla hoiyé ya, keén hoiyé? Iman zettót no táibo, oinno zonor hotáre hádis buli buzíbo manúic íne. Toi iman nái de hétalla wa. Hoité soón háibo, soón goríbo, Rohingyar somajot, mani musolmanor somajot táibo, Allar Rosulor hotá dóri soón goríbo. Hále ki ba age musolman accíl, iman uri giyói de. Kolma no foron sára abbar iman no ódde. Mane, te beggúnor mazé táibo, lekin manúic íbaye uán hoibó hotá. Tetella hode, honnán hoibó de, RFA midiyar mazé 10 zon moijjé en hoiyé. Western midiyar mazé 11 zon moijjé en hoiyé. Ín íbaye hádis buliyóre buijjé. Hodún musolmane hoódde hotá biccác no zar, mumene hoódde hotá biccác no zar. Hodún kafer ókkolor ziínottú iman nái, héçe leikké de hotá ínoré biccác zar. Cóiyan murda dekédde híinoré biccác no zar. Zodi se kafer ókkolótti esbát táito, tinnúa cóhid ókkolór lac daháiye, héndilla aró fañs báiyor lac táito buli no daháito né? Nái. No? Nái de hétalla buliyóre, hítarattú ar nái, tóile ar cóhid nái. Tin zon asé de híin. Te hé tin zon híin, e tinnúa cóhid ókkolór lac híin daháiye de, éçe yar baade yó hoódde, folana hóborot héndilla hoiyé, dosana hóborot héndilla hoiyé. Lekin Ruáingaye hoódde, muúmen ókkole hoódde, Eiba e tin zon añára tuai no faidde tinnúa manúic ki asé náki zane nái? Añára hoói no fari, ar bakigín asé. Añára gom así. En hoódde yíanoré biccác no gorér. Endilla hodún bekuf, sair lombor. Ar hodún fañs lombor bekuf. Fañs lombor bekuf ki hoódde, ítara óre Bormar mazé ítarare, ítarar manúic ókkolóre becá becí maijjé, haitté, guli maijjé, fólana goijjé, dosana goijjé, manúic ókkol intu bar goríyoré hañdok gorí, mandok gorí bordarottú aibó, añára manúic ín golaito no diyum, añára bordaror mazé kothór fara di, security di raikkí. Añára nize baze fara tákiyum, ítara eçé honókkan modotolla golai no faribó. Ze manúic, uggúa mumen manúic, tuáñrar zatiyó foila cúrur mazé, zatiyó tuáñrar, tuáñrar pewainjor bútore, tuáñrar somazor bútore dhoóñr óiye de Ruáingar, nizor zati, nizor dase somazor bútore dhoóñr óiye de, nizor decólla ham goródde, nizor imanolla ham goródde, nizor anewale nosololla ham goródde. Héndilla hodún maincé duk faiyé dé. Manúic ínoré añára modot aitó no, modot goittó aitó no diyum en hoódde. Háñddoilla torika. Íne honókkan dase dabai ocúd goríbolla añára faraitó no diyum. Íba uggúa fañs lombor bekuf. Kiyá? Cóhid ókkolor loiyóre, mumen ókkolor loiyóre zedún beyaddofi goríba, edún guná hamaiba de. Zodi se tará pakka mumen óiye de óile, alhamdulillah. Híbar dúañr uddá loon no faiba. Kiyamotor maçor mazé híbaye híbar miras ola ókkolore tuaibó de, ya Allah, añár fua, añár baf, añár bái, añár folan dasan. Pakka cóhid. Noóile to pakka cóhid, noóile to honó hoó no foré tuáñr iman. Pakka cóhid óiye en hoilé tuáñr iman pot me, kolma foró goi. Ab worna pakka cóhid no en hoódde óile uddá adana darajar cóhid, híbattí dil asé. Oinno ekka munafiki asé, dil asé diri uggúa manúic cóhid óiye, oinno ekka munafiki yó gorér, lekin eçé yó dil asé, gorér yíano. En hoódde óile uddá tuáñr uore 12ta baijjé. Hádisor hotá. Aino. Baki raha ek ek zonor ek ek dóilla motolob. Mane, basi táibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Edún duniyar bekkúnor duk hatti. Sirif estekbar foró, dua Yunus foró. Incállah, incállah. Cóitan hañsái no faribó. Musibotottú Allah basai félaibo.